Aphrangsi Karbi Anglong arat, East, West lapen ha Dima Hasao kedo-an arat aphan tame nelihin pen Advance Christmas akardom lapen sengkan kimi akardom do-an aphan tame nelihin pen pipijirlo. Advent Christmas non itum kadokave neli labangso message kadokave Karbi Anglong chot lapu kalilo, pirthe adang non Matijong 25 arni ke lake Hemphu Jisu Khristo amahang kethekji aphan labangso a-celebration non nini baksi dolo. Labangso kachonghong phrong pirthe adang arat atum tame labangso ahirjume kachodengdunji aphan chonghong phronglo. Lasi nelihin pen Karbi Anglong angkangpi do-an lapen Dima Hasao arat do-an aphan tame Christmas akardom nanglitum aphan pipijirlo. Hemphu Jisu Khristo mahang kethek, alangli labangso pirthe along mahang nangtheklo, chipi bihek pen pusi itum Bible along longlo. Chainong aroi along alangli mahang nangtheklo. Alangli Arnam ingthir-et Arnam asopo lapen alangli chipi bihek angthek ke hala chainong aroi along mahang nangkethek helo. Alangli ning kangsam arecho pusi itum Bible along itum longlo. Hemphu Jisu Khristo ning kangsam arecho pu kadokave itum hastro along pen itum longlo. Laso apotsi labangso aning kangsam arecho aphan itum kedengji aphansi chonghong phronglo, non nini baksi dolo. Pen labangso ahirjume, la Christmas ahirjume, akhei tin, ajati tin Khristo aphan kekroi arat atum aphan an, lapen labangso apirthe along ning kangsam kedoji aphan nelihin penta hirjume hangpilo kadokave aphan tame. Hako puthot itum irui bak pen aphilo pulote itum sengkan kimi itum theklongpo. Labangso sengkan kimi ongdung atum kachonghong phrong pen ning arong kachipiji aphansi kadokave ta chesik chedangbomlo. Ilitum ningkan kimi ason thakthaksi ining kimi, kamatha kimi, kachikirla kimi itum kenangsot. Kedamtang an aban aningkan ahut nangli mane pen kechelang un-e, mane pen aning kecheso, mane pen aning keche-oi, kadokave anta chitia seroi si itum penang labangso aningkan bidai si moning jitu niki 2025 aningkan aphan ke ilitum welcome peme lonang. Lapen kadokave aphan tame ningkan kimi ahirjume nanglitum along kadokave along ta pedonang, lapen kadokave inglong arat do-an ilitum labangso aningkan kimi lapen pirthe arat do-an tame itum labangso aningkan kimi kedengji aphansi itum chesik chedang lonang. Kardom.